Политикан Закаев Ахьмадан вен кхерам тесна Кадыров Рамзана. Нохчийчоьнан куьйгалхочун видео ю цо пайда оьцучу Instagram агӀонехь. Закаеван цӀе ца йоккху Кадыровс, амма хьехайо и веха гӀала, Лондон. Юьйцу политика караерзина йолу актёран говзалла. Хьо чехка цӀа вола дон. Хьо цӀа ма виъ, летаӀ, ас хьан подвал чу лар йо дац дац. Или хьета топ тоьхна дон, и чӀир ас тӀе лоцур яра дац. Далла хьалха лоцур яра ас, нахана хьалха лоцур яра ас дац. Кадыровн улле хиъна ву оьцучу машен чохь Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах полкан буьйранча Чалаев Замид. Цо куьйгалла деш дӀаяьхьначу леррина операцехь вийна де хьалха ялх тӀемало, амирца Бютукаев Асланца цхьаьна. Кадыровна цуьнан къамело гайтарехь ца тайна Бютукаев, цуьнан тоба а кхалхарца доьзна Закаев Ахьмада дина къамел. Сий долчарах, сийлахь къонахий бу шуна тахана дӀакхелхинарш. Махкал арахьа вехачу Ичкерин векало кадам бира байинчу гергарчаьрга. Къоман турпалхой бу элира кхелхинарш. Дечкен беттан 20-гӀачохь Соьлжа-ГӀалин 30 километр юьстах йолчу Кота-Юьртан гергахь дӀаяьхьначу леринчу операцехь вийра амир Бютукаев, цуьнца хилла ялх стаг. Президентан Масхадов Асланан гонехь тӀемаш бина, хенайохалла Ичкерин ницкъийн коьрте хӀоьттина стаг вара Бютукаев. Закаев Ахьмад вевзаш волу нохчийн политик, карарчу хенахь веха Британехь. Дозанал арахьа Нохчийчоьнан Ичкерин хьалханча лору иза нохчийн цхьана дакъо.